mewn y drigfan yma, aros Iesu, aros bydd gan gwedd wastadol, bydd dy bresennol debyg. Mir o'r cwbl, am gwmpeini byr fynyw. Awrodd byr gymdeithas felys, awr o weld y bwyneb pryd, sy'n rhagori fil o weithiau ar bleserau gwagyru gan ei gwedd wastadol, fydd dy bresennol debyg. Byr o'r cwbl, am gwmpeini